Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Berjumpa kembali bersama saya di channel YouTube saya Raden Arya Pradana. Pada hari ini saya biasa praktek sore, tapi berhubung ini ada tamu dari luar pulau itu ya saya akhirnya saya temuin. Ini anaknya waktu itu udah pernah datang ya ke sini ya. Namanya siapa? Dina. Dina. Kalau ibu? Hafsah. Asli mana bu? Asli kalau orang tua saya kan bapak saya orang Kerinci. Kerinci. Ya, kalau ibu orang Rumah, tapi kami kelahiran Jambi, asli Jambi lah kami. Oh, asli Jambi. Jadi ini dari Jambi. Iya, Dari Jambi. Ya. Jadi ya itu antara saya tadi itu sedang lagi ada perlu, tapi berhubung dari Jambi dan ibu juga sudah niat, ya akhirnya saya pending di tempat lain dulu. Jadi sahabat Raden Arya Pradana, yaitu kita sambil diskusi, iya. nanti insya Allah ada titik. Jadi ini ibu ini tahu saya itu dari mana? Saya tuh buka YouTube terus deh. Saya tuh senang buka YouTube cari untuk pengobatan kan. Saya tuh kan rasa kadang-kadang tuh saya rasa putus asa. Kalau sudah lihat ini tiap penyakit kan pasti ada obatnya. Jadi kita tuh bisa ini kan kembali kan. Apa saya tuh itulah lihat terus ya mama jadi biarlah mama kayak itu, mama maulah, mama tidak takut lah. Si Dina yang ngomong Saya enggak yang bilang sakit itu jerit-jerit. Ya, saya lihat di YouTube tuh kan sering mama tidak takut, biarlah, memang kita mau pengen berobat, aku bilang gitu. Biarlah, sakit seperti mama ingin sembuh gitu. Mama sembuhnya enak, bekerja enak, apapun enak, saya bilang gitu. Di rumah aja, kalau di rumah demam terus, dan makan minum manis demam, nggak minum manis pun demam, nggak kerja pun demam, kayak mana saya nih? Dengan pengenlah berobat, makan obat pun saya sudah nggak ini lagi makan obat, makan pil-pil tuh udah bosan, sampai berapa biji. Cuma kalau sekarang ya makan juga lah, karena ada pengobatan lain kan. Kalau lagi demam ya makanlah paracetamol itu aja. Kalau makan yang banyak obat sudah nggak berani saya. Jadi sahabat Raden Arya Pradana, kalau kemarin ada lucu juga. Saya kemarin itu ada terima tamu dari Bengkulu, Lampung, itu ada Jambi juga, ada dari Pulau Bintan ke Pulau Riau. Jadi ada salah satu pasien saya yang disalahi orang itu dijadiin orangnya disantet. Nah, hanya ketawa itunya jelas ketawa, tapi kita nggak bisa bahasanya. Bisa bahasa Jambi? Bisa ya? Dia enggak. Hanya siapa tahu nanti butuh translator. Saya butuh yang bisa. Kemarin lucu itu. Jadi nanti sahabat Raden Arya Pradana bisa lihat di channel YouTube saya, nanti insya Allah tayang. Itu tamu dari Lampung dan Bengkulu. Karena dua bahasa itu, saya nggak ngerti bahasanya. Tapi Dan kalau bahasa Jambi enggak begitu ini, masuk juga bahasa Indonesia, cuma O-nya yang ada. Oh gitu. Ada kalau kita kan. Nah gitu. Mirip lah kalau kemarin saya itu yang dari Bengkulu itu malah saya suruh nanyain maksudnya ini siapa gitu. Iya. Jadi si suaminya itu bukan asli istrinya asli Lampung, terus itunya dari Bengkulu. Jadi mereka berdua ya dengan menikah ini ya bahasa Indonesia. Tapi pas lagi kondisi seperti itu, ya saya yang tidak bisa mengerti bahasa daerah. Tapi itu tidak menjadi halangan kita untuk berbuat baik. Gitu.
Jadi yang dirasain sekarang demam. Sering demam. Hmm. Ini malam tadi demam. Demam. Malam tadi demam. Ini kadang tuh lambung ini sakit. Kadang paru-paru saya ini. Dan di sini kan kemah jantung ini kan udah kayak gini. Ulang ini. Nah, ini tidur susah. Kadang dulu jantung, ada enggak tahu lah saya ini sakit ini kolesterol. Jadi sahabat Renarya memang apa kita ikhtiarin ya, kita ikhtiarin yang terbaik. Apa namanya? Mudah-mudahan Allah ijabah. Amin. Ketika Allah sudah berkehendak, tidak ada satu manusia pun yang ada di muka bumi ini yang bisa menghalangi untuk kesembuhan. Tapi ketika Allah berkehendak, dengan kita masih dikasih cobaan sakit, tidak ada satu manusia pun yang bisa untuk menyembuhkan. Jadi maksud kalimat saya adalah saya hanya perantara. Saat ini kita sedang menutup kersane Gusti Pangeran untuk supaya Allah memberikan kesembuhan. Seperti itu. Jadi insya Allah apa namanya Allah membukakan jalan. Ya, tapi ya niat banget ini dari Jambi. Iya. Ya, Pak. Udah lama. Udah lama ya? Udah lama ya. Nanti nanti bilang sana. Bilang. Nah inilah kemarin kan ada ponaan. Dia bilang saya nanti mau nyala dia sana. Mau nggak? Bilang. Karena emang saya bilang rencana saya besok kan. Ini mumpung ponaan aja ya gila. Jadi Allah ketika Allah berkehendak ya ada jalan. Tapi kan itu kemarin yang dari Bengkulu juga melihat juga sampai tangan saya dipegang, tangan saya gini, dilihatin tangan saya dipegang ada apanya. Benar itu ada nanti di channel itu juga tayang nanti. Ya itu lucu lah sampai dia itu melihat tangan saya dipegang, dilus-elus, ini dikasih apa tangannya. Saya lihat lah itu dan semua itu saya lihat. Dia bilang mau yang ini, mau yang ini, mau yang ini. Ya lihat itu. Saya nggak punya apa-apa di tangan lihat. Jadi ya itu kemarin yang dari Bengkulu, dari Riau, melihat tangan saya itu sampai tangan saya dipegang nih. Pegang begini, digosok-gosok. Gitu. Jadi insya Allah sahabat Pradana, Allah dia bukakan jalan keluar. Ya. Nah, salah satu yang bisa menawar penyakit orang tua adalah doa dari anak. Ayo Din, doain ibumu Din. Doain supaya sembuh. Ayo doa.